To, aphrangsi Karbi Honghari adhorom kirim atum pini Arkoi niphai 5 mate January 5 arni havar Rongker karkli atum aphan an nelitum ahin pen kardom nangchipiklo, kardom. Nelimen Gobinson Bey. Lapen non neli kedo ladak Nijang Karbi Anglong arlo, Mulokbong Teron arong si do. Lapen Mulokbong Teron arong labangke Dongkamukam rongsopi pen kilometer 5 helo dolang lapen atovar abangke la Hamren atovar si kapuri ponlo. Lapen pini ladak aningkanvang ason thakthak havar Rongker karkli pon. Pining lethot sitame ladak karkli pon. Lasi pini ladak penang alir alon kachipi pon do. Lapen lapuson alir alon kachipi pon labangke pining aningkan an ke ladak ningkan 100 havar Rongker karkli aningkan kechoklo. Golden Jubilee arnisi pini ladak ketalon ponlo. Lasi pini ladak alir alon kachipi pon along ladak donri sitame kekim pon palang mepik lapen ladak hemtap sitame kekim pon do lapen ladak hemthengsong sitame kekim pon do. Lasi ladak rong arat atum ko-an kachingri lapen ladak aphrang kedamtang ko-an akesung do ma la ningkan 100 kepachok mate la ningkan 100 chokche aphrang la alanglitum ladak rong dobom ahut sitame alanglitum ko-an ladak rong kedo kesung ma lahai aputhak rong arat atum aphan karju pon aphan le puthot bor-i pon thunang. To non puthot ladak Mulokbong Teron arong arat aphan le puthot arju pon thunang. To tangte aphrangsi nanglimen pachini-ikji ma? Nelimen lake Ronjit Teron, pen dak Mulokbong Teron arong agambura akorte lo. Lapen nangliphan puthot nang arju pon ingtung, nanglitum ladak pining ningkan 100 la havar Rongker karkli pon along nanglitum rong arat atum keklem kedam nanglitum lahai aputhak thihek pen than pachini-ikji ma? Oh, nelitum nanglitum nangkarju pen, nanglitum nangkarju pen choro lo, news live atum aphanta. Lapen neli pachini alamthe abangke, lapen than thek-oji puta thekthe, sitame nelitum la ningkan 100 kechok abangke halaso ahut pen rong neli phu sar atum rong nangseng pen pini arni an nelitum 119 ra ningkan 24 pen non vangbom vangbom pen pining an ningkan 2024 nangkechok an ke ningkan 100 kechoklo. Lasi nelitum ladak rong don 34 arat atum chingrum-et pen lapen chingki chethan pensi ningkan 100 kechoklo apot lasi itum alir alon ipon nang lapen rong asar aphan alam arju pensi nelitum la un-an pen bor-i pon-iklo. Lapen puthot nang arju pon thu ingtung. Lapen abangke nanglitum ladak, nanglitum pini arni ningkan 100 kechok along nanglitum kedamtang along ladak rong along kopine kasiksak, kedo ketha kasiksak lapuson nanglitum chetong pon ma? Nelitum ladak ha rong chokimlo pu pen kasiksak abangke habit ajo si dak dokok pusitame nelitum la habit api ahui pen abang kasiksak ave. Puthe la just nelitum kachoklem thekthe, kachodam thekthe, kecho longle kejun longle pen phurui chosot chochot pen pusitame nelitum la non ningkan 100 kechok an abangke nelitum ingthirjir ingthir-et pen lapen ining klarsap pen dolo lapen ningkan 100 pachoklo pining an. To choro lo, lasi puthot arju pon thu ingtung labangke pini ladak Mulokbong Teron arong ningkan 100 kechok along alanglitum pini ason alir alon ketalon ponlong komat aphansi alanglitum rong ingtung, labangso aputhak le puthot arju pon thunang. Labangke kachoro kangtung abang ba kachoro nangkokji alamthe abangke lapu helo je nelitum Teron arong arecho mate arong asar nangpingkhat pensi nelitum arjulo lapen rong asar majok arong arong punaru punon inut rong chokimlo pulo tangte inut rong arecho lo lapen rong arecho mane lake gaonbura lo, lasi gaonbura nangpingkhat aling lasi nelitum kroilo lapen alam arjulo, laso pensi nelitum non ladak alir alon ta nelitum pipon-iklo. Lasi pipon pen nelitum ta ning aronglo, lapen non alanglitum non keklem kedam nangkejapon an pusitame nelitum ning sam pensi nelitum non klemponlo, damponlo, lasi ladak kapeklang neng an ahormu ta nanglitum thek-ik long-ikpo, lasi nelitum chopaduk pen rong asar nangpingkhat pen ateng pensi nelitum klem-iklo pusi nelitum ta ning aklong pen chethelo, lapen ansose rong asar nangkejaponbom ateng, lasi ansose kapaprangji ba nangkethanponji, nangkethanpon, nangkemupon an pusitame nelitum kapachunpon pusi nelitum kapotilo. Lasi ansose ta. Alangli Teron Sangho aphan sitame choro pon-iklo, klardak pen lamthe nangpachinidun thek apot. Lasi puthot non lapu arlo le puthot lang nang sina. Neli men Gari Teron, ladak Mulobong, Denge Teron arong, agaonbura iklo. Lapen pini nanglitum la Pirda Rongker karklipon labangso aputhak ethe theni vet seme nangpachinidun tha. Neli ahin pen pachiniponpo. Lasi nelitum ladak Mulobong, Denge Teron arong, havar Rongker lo. Lasi aningkanvang sitame nelitum abangke kapadak lason ave. Along aphek adim abangke ningkan isi abangke kove baidapo, ningkan isi abang karkli. Lapuson si do, tame ladak nelitum arong abangke aningkanvang tame apur ari pensi karkliponbomsi dambomlo. Oi. Lasi pini nelitum ladak Mulobong Denge Teron arong ahavar Rongker karkli kaphajo kardom kardi aputhak abangke neli ahin pen pachiniponpo. Lasi lapu neli arvi kedo alangli abangke ar-e kurusar lo. Neli ri ar-e kedo abangke reng kurusar lo. Lapen hapu adar kedo abangke Mulobong sarpo kurusar lo. Lapen neli abangke Longri arnam, Sarhabe Pathe arnam. Lapen ke Rong Anglong, Rup Anglong, Chukim Anglong, Churak Anglong, laso kurusar iklo. Lasi pada pen nelitum la Rongker karkli kaphajo kardom kardi asai abangke kechengsi nelitum Vophong Gangthur chengponlo, pen laso aphi inghoi kephlak. Lapen ke laso aphi avan deng, avan kedeng, sang kebo, him kephri, lapen ke him phri aphi dovan akingri atum dovan sadi asai dengponlo. Lasi dovan sadi det pen aphi abangke anuttin akurusar adovan athengno charjap repsi, volo vosar apur ari pen otponsi, aram ahirjume, huron jatang, paron patang ponlo. Lasi nelitum la Rongker karkli kaphajo kardom kardi abangke amun akan pachiniponpo. Lasi ar-e avo abangke kapar-e, Mukhang avo kapar-e, Rasinja avo kapar-e. Laso aphi thu Longri avo kan abang ta kapar-e, bi aphu keklo kapar-e. Laso aphi thu abangke Rong Anglong alo avo kan abang kaparvi, api avo kan abang kapar-e. Laso aphi thu abangke Rek Sarpo avo kan abangke kapar-e, bi aphu ajingto kapar-e. Laso aphi abangke Mulobong Sarpo avo kan abangke kaparvi, bi aphu keklo abang kapar-e. Laso aphi thu abangke nombor 8 Taralangso Sarpo avo kan abangke kapar-e. Laso aphi nombor 9 than avo kaparvi. Nombor kep, Mukhim Sarpo avokan kapar-e. Laso aphi nombor kre-isi, Kiki Anglong, Hoi Anglong avokan kaparvi. Nombor krehini, Langhe Langchi, Langsok Mesok Arnam avokan abangke kaparvi. Nombor krekethom, Theng avokan, Theng aphan kepipon avokan amata kapar-e. Laso aphi krepho, Mai avokan amata kapar-e. Lasi nelitum pini January tarik 5 apor keme Karli Kaphajo Karbi akhei kachingri kachetonpet, laso nelitum Rongker Karli Kaphajo asai keklempon abangke, neli ahin pen abangke, vokan kaparvi kapar-e lahai si, la-an si thanlo, lapen ke ahoi langpong la mesenlo, lasi vokan abang ta ijon bak avo ta chidip chek chinap chek, chidip thip chinap het puta avelo. Lasi neli ahin pen la Rongker Karli Kaphajo kardom kardi aphuthak abang ke neli lapu-an si pachini thekchot. Rongker anerlo Rongker lapuson ta dola nang, labangso rong along ajo Rongker lapuson ave? Oh, nelitum ladak Mulobong Dengya Teron arong abangke aphrang ladak rong chengcheng pen neli phusar, neli phu keme, neli po atum adin akai pen sitame Rongker rong-o abangke, ajo nathu abangke biponpe, lasi la anerlo abangke nelitum abang an karbak tame arki ponpe. Lapen labangso rong along don ko-an do? Ladak neli rong arat non pining 2024. Laso ningkan abangke neli mekar abangke don 34. La rong asar amen? Arkoi achiklo tarik 5, Thangthang achiklo tarik 5, Chol Hijo Phejo Karbi akhei Rongker rong-ok arni mate apor, laso kachepaprek abangke neli ahin pen sitame khei isi pulote, khei hejan pulo tangte, Karbi akhei, Chophejo akhei pulo tangte, neli ahin pen bai pudamji abangke cheprek prekpin pen, arni chelarlepin pen, all West East Karbi Anglong sitame la Arkoi tarik 5 kapathikpon, kachekroipon abang si kemeji. Lahelo neli ahin pen kemesen kethekdam long abangke, lasi laso cheprek aphuthak abangke alang, laso cheprek aphuthak abangke bang jong arong sitame isi neli pudamji abangke kosonsi kacheprek thekma, lapen kacheprek nangji alamthe mata ave, lasonsi neli meta pudam ingtung, athe non la Arkoi tarik 5, laso ahut abangke sok sang menpo phelo, kachojor kacholang pusitame lake varphun varche apor pinak, apor mesen ahut pinak, lasi mo Thangthang tarik 5 abangke komane abang la Rongker achirung aphuthak aphan idon suri idon pharo pho pusitame sok sang ongdung atum abangke ji birti thekji, komre atum abangke lahaihui asok sitame kecho aphan lo ma, Rongker achirung aphan lo ma, osomar admission aphan lo ma, achoi ape aphan tong nangpipo ma, lasi halaso apor abangke kethekdam abangke neli ahin pen abangke chokche lapusi pudamlo, lapen abangke laso cheprek aphuthak abangke alanglitum adhok arong abangke laso angbong rong pen kachingvaive lapu lo ma, mate rat Arkoi tarik 5 a-Rongker ke-ongdung arni along kopine kardom kardi Karli Kaphajo arni dokde petlong arni kacheprek dun ma, lason sitame neli ahin pen mathadam ingtung, mate pudam ingtung, lasi hajar le pusitame la Arkoi tarik 5 helo West East Rongker Karli Kaphajo arni ke-ongdung, arong ke-ongdung abangke. Lasi thekdam longlo, lasi hala Thangthang achiklo tarik 5 Rongker Karli Kaphajo atum sitame puthot 2025 aningkan pen abang neli pen abang pudam ingtung, lasi la Arkoi tarik 5 Rongker abang angdi angdon arnisi arkli phajo rapet atum adi rapet nangpo pusi neli ahin pen abang pudamlo, mate pudam ingtung, mate jongdam ingtung. Lasi lalo pulo tangte neli laso aputhak abang kopi pusi pudam ma, athe nelitum abang ta Karbi chol khijo phijo akhei sitame kachigrilo, isivetlo, apor isivet, kengkam isivet, alam isivet, aki isivet, karkli isivet, kaphajo isivet, kardom isivet, kardi isivet pusi akhei aphek atum pusitame nangkelangdun mate besenji, lapen nanglang nangthekdunlong sitame ardi dokroi, ardi dojit, lapuson abang akhei aphek atum tame nangthekdunlongpo pusi neli pen abang pudam ingtung. Lasi. To puthot ladak Mulokbong Teron arong along dak so-arlo atum sitame ladak ningkan pharo kechok pen alanglitum sitame ning arong achipi pon lapuson thek ponlo. Lasi alanglitum ahin pen kopi lamthe chepaklang pon ingtung labangso ningkan pharo kechok arni ladak ketalon pon along. Nanglitum ladak ningkan pharo kechok arni nanglitum ladak ning arong kachipi along nanglitum komat aphansi kachoro pon kangtunglo? Nelitum bang rong asar. Rong asar aphan. Alangli rong asar nangkejapon koson nanglitum? Rong asar nangkejapon kini rong ni sing nelitum ning arong un. To lapen puthot arju pon thu ingtung labang ke ladak Mulokbong Teron arong along ningkan pharo pini abang ke nangkechoklo. Sitame la ningkan pharo nangchokche aphrang sitame alanglitum ladak kedo kethak kedo bomlo, lasi alanglitum ningkan pharo nanglele aphrang ladak kedo kethak kesung kejoi labangso aphuthak sitame ethe theni than pachinidun si ikna. Tang nelitum sung do thak anta non abang ke joilo, ning arong ilo, rong asar nangkejapon. Nelitum ta suri suri akam do sai nelitum ta. Choro lo. To puthot arju pon thu nang, labang ke ladak Mulokbong Teron arong along ladak ningkan pharo kechok arni ladak Rongker karkli pon alir alon kachipi pon pen ladak Mulokbong Teron arong ariso ejang atum kachepaduk pen ladak kelang lapen mohor kachinep adim sitame penan ke alir alon kachipi pon mate kabonda pon do. Lasi lahai kaselam alanglitum kopipi akesung ne lapen konat idea pensi lapuson mohor kachinep adim kaselam pon ma lahai aphuthak le puthot arju pon thu nang. To puthot arju pon thu nang. Aphrangsi nangli men pachiniji ma? Aphrangsi neli men ke Borin Teron, neli dak Mulokbong Teron arong apion sarpi lo. Ante non ladak Mulokbong Teron arong dak akleng sarpo aphan le puthot arju pon thu nang. Nanglitum ladak la non lason mohor kachinep pon lapuson bivek nangji pu komatsi nangkethan lapen lapuson alir alon kipi pon konatsi nanglitum kelang pen lapuson alir alon ladak ketalon pon labangso aphuthak ye pen than pachini. Labangso abang ke mane nelitum abang ladak mane, inu la bang adim ta mane sung nelitum ta dak Rongker pining an ke ningkan pharo keteng lo. Amatsi nelitum ta mane riso ejang atum ning arong chipi dun nang pusi nelitum ta songsi damat amatsi mohor chinep adim bonai pon. Puthot arju pon thu nang, ladak Mulokbong Teron arong ningkan pharo kechok along ladak Rongker karkli pon along lun kanam malin sitame ladak youth atum kachesik pon do pu lasi ladak lun kanam malin kebi pon along alanglitum komat mat aphansi kachopha pon lapuson do ma labangso aphuthak sitame thihek pen thap chini ta. Non nongnam chethang klong akhai pi akan sai pi lapen ke nongnam chethang klong Thari Sonjit Ronghang alanglitum aphansi nelitum arong pen chopha pon iklo. Ladak lun kanam malin kebi pon ke adu si bi pon ikji lapen ladak nangkelangdun arat atum sitame dopikji lasi hala nangkelangdun arat atum aphan nanglitum ahin pen kopi lamthe mate kopi advice pidam atum. Alanglitum aphan kipang kini lason la atma ladak nanglangdun pusitame kangni kangkrang lapuson avedet nangpon mesen me-et pen kapachun ponji aphan ali racham nangchipidun kapachini si kela nelitum arong pen pusitame. Itum, to Triphido akhai an abang ke itum Ningrong arni lo. Athema Ningrong pusi kelam thema. Itum ke si asi akhai pina Inglong arlo dongtan pingsi pengprang langroi langjeng itum abang ke itum akhai ke dan isi akhai mate itum ke Karbi Phido akhai. Lasi neli kepudam nangji abang ke lahelo non kevangji mate Arkoi lo penyerket itum Karbi Anglong angkang Karbi Kephido akhai atum lo itum ke lasi laso arni itum bongkrok bongtin chiponsi hadak suri suri armu chipeklai pensi itum Assam angkang mate itum a-Chief Minister athengno korbong itum media aphansi itum arni thik ponlo. Lasi laso arni abang ke kepeng ave kephan ave pulote dak itum Rongbong arat pen sitame un-an ke chetong dun-e aphansi pini ali pen sitame neli ta choningri ponlo. Lapen ke itum ke ahok lo Karbi Kephido akhai. Lasi itum ke Karbi klip rong ke itum ke chokche, itum ke mungkin neli pulo langroi alam ta do, tiki alam ta do, lasi longpu longtar alam ta do, lasi itum ke Karbi Kephido akhai, lasi pini arni itum ke Ningrong arni nai arni lo, lasi pini jangre, lapen dak itum hemplak hemter, pini ke kachingrum set pen arni lo, lasi itum ke Ningrong arni, lasi so Ningrong arni abang itum ke ahok lo chethan nangji, chingrum nangji, dak abang ke itum ke bang akhai ason, bang anim ason, ingchirkep, bang-et pensi bang keklem. Lasi pini dak neli theklong, dak Umlongbong ahavar mate dak Teron arong, Arongker, pini dak Klarteng Tarbong atum theklong. Seta donmarli atum, itum an sose apindeng abang ke ingthang nangji. Apindeng pu apor helo itum ke khei angthek lo. Lasi an sose non iphan kevangji pusitame itum ke Arongker arni pulote dak itum ke tovar lapen sami satu dua itum alon isi asong thaksi itum ta apindeng abang ke, apindeng abang susin si keting thang aphansi, non iphan kevangji aphansi itum neli lo.